Tiap iku kitai disebut anak Tuhan tu tadi, kitai enda tau enda nempuh penguji. Kitai enda tau enda nujah penguji nya. Menyadi dalam Kristus, semua kitai iya ke ngaku Jesus nya Tuhan, iya ke udah nyerahka nyawa kitai tu ngagai iya uhh nesal ati nyangkal diri empu semua ti dipinta Allah Taala nya endang udah diberi ngagai iya. Kitai endang enggi iya. Tang munyi ku aku menyadi dalam Kristus dalam Bup Kudus pan bisi madah penusah besai ti deka nyadi. Penusah besai ti deka nyadi tu iya nya nuju ngagai semua kitai. Nuju ngagai orang ti percaya tauka ti ngembuan pengarap ke Tuhan tauka orang ti kena ngelala Tuhan sekali. Menyadi dalam Kristus, baka ke sehari tu kitai berandau pasal penusah besai ti deka nyadi. Munyi ke ba Bup Kudus dia udah madah penusah ti besai deka nyadi lebih ari utai ke udah. Lebih ari iya ke sebedau tu. Menyadi dalam Kristus kitai nemu enti disebut penusah nya endang ditapi kitai magang laban kitai nemu kitai ngembuan apai iya nya Jesus ti Tuhan kitai. Kitai nemu pengawa iya bekeni ka iya lalu kitai nemu sapa munsuh iya. Nyadi ari nya tadi menyadi dalam Kristus kitai nemu penusah nya endang datai ari roh ti jai, sitan ku kitai, antu ku kitai. Penusah ti besai ti deka nyadi tu endang pansut ari Sitan. Tang kitai nemu menyadi dalam Kristus, Jesus ti Tuhan kitai pun bisi chara iya empu. Au bisi chara iya empu kena iya ngelaban semua utai tu. Nyadi enti tua meratika amat, utai tu iya nya enda nyalah baka ke kitai main tarik tali. Kitai tu ngumpul mensia sapa ke mayuh. Kitai tu enda nyalah baka ke ngumpul mensia minta ri tali sapa mayuh enggi nuan enggau sapa mayuh enggi iya nadai orang bukai. Dia bisi burak dia bisi chelum. Nyadi menyadi dalam Kristus penusah besai ti deka nyadi endang udah ditulis, endang udah disemayaka, endang udah disebutka. Enti kitai meratika ba Matthew bab 24 ayat ke 21, dia iya udah madah, laban lebuh maya nya ila penusah ti besai deka nyadi baka ti nadai udah kala nyadi kenyau ari penubuh dunya nyentuk ngagai sehari tu tauka jemah ila. Ditu iya udah madah. Amin. Baka ke tajuk ke dipadah ku tadi, penusah besai ti deka nyadi, pia mega enti tu meratika ba pemandang endang udah dipadahka. Endang udah dipadahka Allah Taala ngagai kitai. Ku aku bejaku ngagai iya, Tuan, nuan nemu. Lalu ku iya bejaku ngagai aku, Tu meh bala orang ke udah pansut ari penusah ti besai. Reti nya bisi penusah ti besai. Okay. Bisi peperangan roh reti iya. Sida udah masu baju panjai sida, lalu ngaga baju nya burak ngena darah Anak Domba. Reti nya, orang tu endang amat-amat ngembuan Roh Kudus. Orang tu endang amat-amat udah dituchi, nesal ati. Okay. Nama-nama ti kedeka Tuhan dalam firman Iya ti dasuh Iya digaga tua, endang digaga orang tu. Nya meh iya ba ditu disebut sida udah masu baju panjai sida lalu ngaga baju nya burak ngena darah anak domba. Nadai utai bukai. Dikena tua ngelaban penusah dikena tua ngelaban pemedis okay hukuman ti nadai pemadu ti meruan belama iya enda tau enda ngena darah orang iya ke meruan belama-lama iya. Mereti kitai. Pemati iya nya tua diselaraka enggau Jesus. Nya pemati iya ke amat. Nyadi, dikena tua ngambi tua baka orang tu baju enda tau enda dibasu ngena darah Anak Domba. Anak Domba Jesus Kristus ti mati ke nuan enggau aku baka regang. Darah iya nya, mati iya nya, pengawa iya nya meri jalai ngagai nuan. Laban aku meh jalai. Aku meh pemendar. lalu aku meh pengidup, ku iya. Nengah iya siku, amen, ukai nengah orang bukai. Ari tu kitai nemu menyadi dalam Kristus. Ba nya tadi tulih meratika Pemandang bab tujuh ayat 14. Ari nya tadi tu ulih ngelala tua nemu. Bisi penusah ti besai deka datai. Lebih tusah agi ari utai ke udah. Nyadi ba siti da agi tulih meratika nya ba Mark bab 13 ayat 19 datai ke 20. Nyadi ditu iya bisi madah, laban lebuh maya nya ila penusah ti amat besai deka nyadi baka ti nadai udah kala nyadi kenyau ari penubuh dunya nyentuk ngagai diatu tauka jemah ila. Lalu enti Tuhan enda ngurangka penyampau hari nya, nadai mensia ulih diselamatka. Mereti kitai? Tang ketegal nembiak ke udah dipilih iya, reti nya udah dipilih iya, iya ngelala, Anak domba aku ngelala nyawa aku, lalu sida deka nitihka aku. Betul, semua kita anak domba aku, tang aku minta kita datai ngagai aku. Ukai ngerejaka pengawa diri empu ba sesebelah nyin. Amen. Betul, kitai tu endang udah tesat. Okay, laban kitai tu deka ngiga pengingin diri empu. Kitai udah tesat, kitai udah ngelaban Allah Taala, kitai udah bedosa. Nyadi, orang iya ke nerima Jesus, ya, orang iya ke nerima Jesus, kitai deka nerima baka munyi ke dipadah ku tadi, penusah ti ditapi sama enggau Jesus. Kitai nemu nya Jesus tu iya diuji ba padang gurun tauka menua puang baka ke video ti udah di uhh upload aku ngagai kitai iya ke udah di dengkah ka aku ba YouTube diuji ba padang gurun tauka menua puang ku aku nya tadi. Kitai nemu pejalai tauka pengawa ti uhh kitai nemu pejalai tauka pengawa ti digaga iya nya nunjukka teladan bagi kitai nyadi kitai pan enda tau enda nempuh nya mega. Penusah tu iya tetap penusah. Ok dosa tu iya tetap dosa hukuman ti meruan tetap hukuman ti meruan. Tang Jesus besemaya ku iya deka ngelepaska kitai. Ok tu semua orang udah nerima Jesus. Sida deka napi penusah. Penusah kitai sebagai anak Tuhan. Kitai nemu master tauka guru kitai tauka apai kitai raja kitai Jesus Kristus pan napi utai ti sama. Enti tu meretika ba satu Korin bab sepuluh ayat 13 dia bisi madah nadai penguji ti udah diasaika kita enda nadai penguji ti udah diasaika kita enda udah diasaika semua orang. Allah Taala endang tau dikarap lalu Iya enda nejuka kita diuji lebih ari ti diulih ditatka kita. Tang lebuh kita diuji, Iya deka meri kita jalai kena kita ngelepaska diri ngambika kita tan natka penguji nya. Menyadi dalam Kristus, kitai tu sebenar iya amat nyadi soldier iya nya tentera Allah Taala kitai. Okay. Semua kitai ti nerima iya ti nyadi anak iya deka beperang magang ngelaban penusah tu. Laban penusah tu kitai nemu enti disebut ari segi keselamatan tu kitai nemu utai nya bisi udah nak betul ari dulu suba. Ari dulu suba utai tu udah nyadi. Nya meh perkataan keselamatan nya bisi. Ya, nyadi enti utai nya bisi baka nya tentu utai ke dulu nya bisi. Enda nyalah ke baka ke petang enggau terang. Utai nya endang betimbal utai nya. Padam tua suis petang, tekan tua suis iya lalu terang. Baka nya aja. Nyadi prinsip iya tu nyamai ditemu kitai. lalu tua nyamai bekunsika pengawa Tuhan pasal tu ngagai orang bukai. Nyadi enti tua merati ke ba siti da agi iya nya Matthew bab sepuluh ayat 16 datai ke 25. Nyadi ditu tulih merati kia nama utai ku Tuhan, nama utai ke dasuh Tuhan ngagai kitai lalu nama utai ke ditapi tua lalu nama jenis-jenis situasi iya ke enda tau enda ditujah tua. Okay. Semua utai tu iya nya mayuh macham. Tang semina siti aja solusi tauka. Chara nyaut semua utai tu iya nya lagi kitai meratika amen. Udah tentu kitai merening ngagai Jesus, udah tentu kitai belajar ari iya. Lalu Tuhan enda tau enda ngaga kaul. Okay, kaul kitai. Kitai ka ngerapat ka ngerapitka kaul kitai enggau Roh Kudus. Tang ditu menyadi dalam Kristus ku iya, aku ngasuh kita bejalai baka bedus ngagai raban ukui kampung. Nya alai kita enda tau enda pintar baka ular sereta nelap baka burung achang. Bejaga kita ari sida laban sida deka nangkap kita, lalu ngirit kita ngagai kot lalu nyipat kita dalam balai gempuru. Kita deka kena pechara di mua gabenor enggau raja ketegal aku, ku iya, ngambika kita besaksika pasal aku. Nama ku iya? Ngambika kita besaksi pasal aku. Siti peluang nya sebenar iya amat. Ngagai sida iya enggau ngagai orang bansa bukai. Lebuh sida nyerahka kita, ngambika kita kena pechara, anang irauka jalai kita deka bejaku tauka utai ti deka disebut kita, laban kita deka diberi utai ke deka disebut kita lebuh maya nya. Ok, Roh Kudus bekereja dalam pengidup kitai ba selentang tu. Laban ukai kita ke bejaku, tang Roh Apai kita ti bejaku ngena kita, ku iya ditu. Nyadi deka nyerahka menyadi ngambika sida dibunuh. Amen. Ditu iya madah menyadi deka nyerahka menyadi ngambika sida iya dibunuh. Lalu apai deka nyerahka anak. Anak deka angkat ngelaban apai indai lalu ngasuh sida dibunuh. Lalu semua orang deka begedika kita ketegal nama aku, tang orang ke tan datai ke ujung deka diselamatka. Lebuh sida merinsaka kita ba nengeri siti, rari ngagai nengeri siti, laban enggau bendar aku madah ngagai kita, kita enda ulih nembuka pengawa kita dalam semua nengeri di benua Israel sebedau Anak Mensia datai. Murid nadai kala lebih ari pengajar iya, lalu ulun nadai kala lebih ari tuan iya. Nya alai murid patut nemu puas ati enti iya sebaka enggau pengajar iya, lalu ulun sebaka enggau tuan iya. Enti tuai bilik dikumbai Beelzebub, sida sebilik tentu deka dikumbai ngena nama ti jai agi ari nya. Amen. Tu meh ba ditu aja kitai ulih nemu bekeni gaya. Pengawa ke patut ditapi tua sebagai anak Tuhan. Posisi tua anang anang main main uhh anang main main enggau posisi ti diberi Allah Taala ngagai tua tauka tua ngambi uhh nama nya contoh ti bukai iya nya anang main main enggau pemeri Roh Kudus. Ko kitai kitai ngasai nyamai kitai diberi enggau pemeri Roh Kudus tang nuan enda nemu. Ku iya ditu nama ku iya lagi kitai meratika iya enda nyalah baka ke tuan dianjung ngagai kumpulan serigala. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus au nama utai ke ulih dipeda tuwa dalam uhh petikan dalam uhh jaku Tuhan tu tadi iya nya beperang dalam dunya tauka alam roh. Okay. Nama ke ku tajuk kitai tadi iya nya penusah ti besai deka datai betul reti nya tadi beperang dalam dunya tauka alam roh. Enda ulih dipeda enggau mata kasar kitai nya iya kaman. Amen. Nya iya kaman. Nyadi Jesus meri kitai jalai sereta chara dikena ngelepaska diri ari semua penusah ti deka nyadi. Penusah tetap datai. Nuan tetap tusah. Ya. Tetap tusah. Tang lagi kita ulih meratika enggau lebih dalam. Jesus ka kitai bekuasa dalam roh taja pan kitai diperinsa ba tubuh. Ok. Kebuah ku nyebut nya tadi menyadi dalam Kristus, penusah nya semina ngenusahka nuan ba dalam pengidup nuan ika diatu. Penusah nya nuntung nuan. Serangan roh jai nya nuntung nuan. Ketegal posisi nuan. Ketegal nama utai ketegal nama utai ke udah disemaya ka Allah Taala ngagai nuan. Ukai main-main nya. Ok. Nya berkaitan enggau mati idup tua endang empu Tuhan baka ke disampi ku ngelama tu setiap hari. Baka ke sehari tu Tuhan mati tauka idup didempu nuan. Aku ngai mayuh macham ngai kiruh ningko nuan ku aku nya sampi aku nya. Ya, amen. Nyadi penusah tauka pemerinsa enda tau enda nyadi ba dalam pengidup tua laban tua enda tau enda diuji. Nya tadi munyi ke firman Tuhan enda tau enda enda tau enda diuji okay pengarap ti dikembuan aku tu tadi. Amat maku pedis tubuh semua nama amat maku kena penyakit ukai reti aku enda ulih ngelaban. Aku ulih ngelaban. Ke nya nya tadi. Baka ni ku ka ngelaban? Ukai semina nuan ka ngaga tauka ka mengisytiharkan tauka ka claim jaku Tuhan laban kitai endang udah menang ari 2000 taun ti dulu. Tang laban kitai tu tadi bisi sekeda nya agi ngarap ngarap nama utai dikarap kitai sedangkan utai nya udah diberi mega kitai semina claim iya mengisytiharkan iya di dalam pengidup kitai. Laban hak kitai iya ke bendar iya amat. Udah damai bala sitan. Diblocking reti iya. Iya ulih menyadi dalam Kristus dinga manah-manah ba pemungkal kitai nemu ari Adam enggau Hawa. Hak kitai nama patut diberi Allah Taala ngagai kitai endang udah okay endang udah disemaya ke iya. Ya. Kitai iya ke amat kitai enda ulih mati uji tuan mereti ke sebedau Adam enggau Hawa tu tadi ngelaban jaku Tuhan ngelaban semaya iya perintah iya ngagai dua iko nya kitai nemu cherita nya. Lebuh iya ngaga pengawa ti jai tauka betulak ansur dia tulih meratika hak iya ke amat nya tadi iya ke diberi ngagai Adam enggau Hawa nya lenyau. Okay tauka kitai nyebut nya tadi uhh enda aktif agi enda ulih diguna agi. Au utai nya bisi dia tang enda diguna agi ngai nyadi. Au enda nyalah ke baka ke enti tuwa masuk uhh site okay kilang ka ya tuwa tentu tuwa bisi briefing bekaitan enggau safety first. Ya. Udah nya tadi udah tu briefing tu ngembuan kad betul kena tu masuk ke site. Ngembuan kad tua, ngembuan certificate tua. Okey. Nyadi semua utai nya due date iya udah lepas magang. Au laban tua nadai duit ka renew iya ambi ke banding. Nadai duit ka renew. Lepas ke magang lah. Nyadi jaku-jaku semua utai nya dia tadi nyu nadai reti ge nya. Due date iya udah datai. Au iya udah tari luput inya tari udah udah ngelui nya dah ngai nyadi ka renew ngai meh nyadi. Nya reti iya tadi ya. Nyadi tua enda tau enda mengisytiharkan iya baru dalam pengidup tua. Ke nya nya tadi ya mengisytiharkan nya tua enda tau enda ngambi hak tua baru sebagai anak Tuhan. Enda tau enda diambi tua baru. Tua enda tau enda mengaktifkan iya baru. Tang tua ngambi nya baru ukai ngena penegal tua, tua ngambi nya baru ukai ketegal posisi tua okay iya ke amat iya ke paling dalam iya nya ngembuan kaul enggau Roh Kudus. Reti nya tua enda tau enda pulai baru. Nya baru ti nya ulih nyadi. Tang enti nuan semina ka mengisytiharkan nya aja, kaul enggau Roh Kudus nadai, tuah enda ngelala Jesus ti Tuhan, tuah enda nemu bekeni gaya ka nyadi enggai, enggai nyadi. Nya utai ku aku nya tadi. Nyadi kitai nyadi dalam Kristus bekeni ku aku tu tadi bekeni kitai ka ngelaban penusah ti besai nya. Bekeni kitai ka ngelaban ukai nyeliah tu kitai ngelaban munyi ku aku laban tu peperangan roh deh. Ama mentua alah ba tubuh dagin ya laban ti tu mereti ke amat. Penusah ti besai tu datai ketegal bala sitan. Nyadi tu nemu roh ti jai tu menyadi dalam Kristus sida iya semina ulih munuh nuan aja munyi ke Bup Kudus madah. Ulih munuh aja tang udah nya tekapa-kapa enda nemu nama teka digaga agi. Nangkat nya aja sida iya. Tang jaku Allah Taala ulih nyeraraka semengat enggau tubuh nuan. Ukai semina nya aja aku pechaya sapa ngaga nuan Allah Taala. Semua detail utai ke ba dalam tubuh nuan, organ-organ nuan ulih diselara ke magang lalu ulih digumpul iya magang. Reti kitai ba jiwa kitai sama pengingin nuan enggau aku iya nya teka direbut sitan nama amat jiwa nuan ti ulih ngambi jiwa nuan abis meh. Nya nya tadi. Tua dikontrol au nya panjai cerita kiya. Pulai kita baru iya nya tadi. Baka ni kitai ka ngelaban iya? Nemu satu nya alai kitai enda tau enda pintar baka ular. Pulai baru ngagai Matthew enta deh. Au, pulai baru ngagai Matthew bab sepuluh ayat 16 datai ke 25 nya, iya nya kitai enda tau enda pintar baka ular. Ya. Kitai nemu selalu kitai meratika nya tadi ular tu uhh dikena au jelemaan iblis lah ku kitai ok iya ke bendar iya amat semua utai nya uhh dikawal tauka dipengaruhi sebenar iya amat. Ya. Pintar baka ular ku iya. Nemu dua kitai ulih meratika nya iya nya nelap baka burung achang. Reti nya tuan enda tau nak fully control ba pengidup tua. Ya. Fully control. Reti nya perubahan yang tetap taluk tua ke nya enta deh diberi Roh Kudus ngagai tua. Ukai semina nya okay. Nyadi ketiga enta deh lebuh sida nyerahka kita ngambika kita kena pechara. Okay. Anang irau ke jalai kita. Deka bejaku tauka utai ti deka disebut kita lebuh maya kita tu dituntung penusah, ku iya. Laban kita deka diberi utai ti deka disebut kita lebuh maya nya laban ukai kita ke bejaku tang Roh Apai kita ti bejaku ngena kita. Iya nyadika perengka iya. Mati idup ba jari iya. Enti ka munuh nuan agi baby dua taun ambi aku meh nuan. Tang enti ku ka ngelepaska nuan ka ngasuh nuan tu idup lebih ari seratus taun ni ku aku meh kereja ka aja pengawa nuan di dalam kerajaan aku, di dalam perintah aku, di baruh aku. Baka nya nya tadi. Ok mati idup didempu Tuhan. Aku ulih munuh, aku ulih ngidup. Tuh puji Tuhan ka amat ngingat ke nya. Nadai siko orang ulih ngambi nyawa aku. Enti enda aku meri iya empu ngagai sida. Oh puji Tuhan nya. Haleluya okey. Nyadi nya ke nemu tiga okey. Nemu tiga besaksi ku ditu. Anang irau ku iya tang nama ku iya sebut ku iya madah ditu iya Roh Kudus bisi enggau kitai nama nama ti udah diasai ke tua nyadi kesaksian dalam pengidup tua au nyadi tua besaksi ngagai orang nya Jesus endang amat Tuhan tua lalu bekunsi ngagai sida maya nya tua lalu madah ke pemendar ngagai sida maya nya nama nama utai ke udah didasai ke tua begulai enggau Roh Kudus dipadah ke ngagai orang nya magang. Kenya ku iya ditu, laban maya nya roh Apai kita ti bejaku ngena kita, ku iya madah. John Pembaptis tetak reba pala panchung orang. Kitai nemu nya menyadi dalam Kristus. Mayuh agi bala-bala kitai meratika Samson. Okay, kitai meratika Samson. Udah nya tadi mayuh agi ke bukai au enti baka tu merati ke ba New Testament okay Old Testament au nabi-nabi ti dulu baka ni gaya inya ke baru baka ni gaya okay semua penting magang semua penting magang. Munyi ku aku secret iya rahsia iya resipi iya saut jaku Tuhan. Okay saut jaku Tuhan. Nombor empat tang orang ke tan datai ke ujung ko iya deka diselamatka. Nyadi empat iti tu endang bisi ba dalam Matthew bab sepuluh ayat 16 datai ke 25 tu tadi. Okay nyadi kitai ulih ngaga rujukan kiak baru au. Nyadi ba pengujung iya penusah deka nyadi datai ke kitai parai. Peperangan roh iya enda ngira nuan tuai biak. Semadi nuan parai anya baru iya. Udah nya pepaham aja meh. Okay tua deka diakim. Nyadi semina ngena Jesus aja kitai diselamatka. Penusah deka nyadi, nyadi meh. Tang tu udah ngembuan Tuhan, kapa takut deh. Anjak aja. Kati enti tu parai ngereja ke pengawa Tuhan, parai meh. Pengidup iya ke amat nya tadi ba dalam Jesus udah dilalai ke iya. Orang pengasas. Okay. Nya nang orang pengasas. Pengasas mensia, orang ngaga mensia reti iya. Nama takut nyadi dalam Kristus? Tang anang ga kitai sesengapa pia ku aku nya tadi. Nya meh jaku nya bisi pansut. Aaa pintar baka ular ku iya. Nelap baka burung achang ku iya ditu menyadi dalam Kristus lalu tuan atau enda besaksi. Nya tadi. Tua enda tau enda tan datai ke pengujung ai ka nama-nama penusah nuntung nuan. Tua enda tau enda taluk lalu nuan deka nerima mahkota nadai orang tau nemu nama nuan nyadi dalam Kristus. Semina nuan aja tau nemu. Amin. Nyadi nama utai ka digaga tua. Okey. Nyadi ba ditu tadi pulai kin berau Matthew nya tadi. Aku ngasuh kita bejalai baka bedus ngagai raban ukui kampung. Nuan tu siko domba ti dianjung ngagai di tengah-tengah. Nuan tu siko domba tang dianjung ngagai di tengah-tengah serigala. Manah nya menyadi nama ku orang diatu nganjung paung empa jani. Tang nama ku Roh Kudus ti ku madah mansang nuan enda tau enda mansang. Ti ku madah nuan enda tau enda madah nuan enda tau enda madah. Nyadi iya ke disebut insurans tu tadi ngambi nuan selamat iya nya Jesus Kristus ti Tuhan kitai nyadika insurans nuan bejalai ngagai bala sida serigala nya ukui kampung. Roh ti jai ngelaban orang din muru antu ngeraika orang ti sakit. Amin lalu madahka berita manah ngagai semua orang. Nyadi perintah Allah Taala enda tau enda nyadi di dunya baka ke di serega. Menyadi dalam Kristus munyi ku aku madah selalu tetap taluk ngagai Allah Taala. Nama-nama pengawa ti udah digaga nuan sebedau tu tadi, sebedau minit tu tadi, sebedau jam tu tadi okay tinggal ke. Kitai ninggal ke iya bisi chara iya. Ati nuan tu enda tau natural. Iya mesti ka bisi maut utai. Nyadi jaku Tuhan enda tau nombor satu okay. Nombor dua nya tadi nuan enda tau enda mandang kediri empu nuan tauka dikena Allah Taala tadi ngambi orang bukai meratika pengawa Tuhan nya ba dalam pengidup nuan. Ukai semina nombor dua tu tadi ba dalam family nuan ruang bilik. Kaban belayan nuan ka nyadi nombor tiga, nombor empat orang bukai ba kompeni dini dini endur sebarang baya. Ka muka sel group buka. Muka gereja buka meh. Ya. Pengawa Tuhan atau nak bejalai ngena iman. Nya tai ku aku. Anang sekali-kali kitai ngembuan keraguan. 1% pun anang sekali-kali. 99.99 anang sekali-kali enti nuan ka meda pengawa Tuhan nyadi ba dalam pengidup nuan. Nuan enda tau enda nyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda arap ka iya. Nuan enda tau enda arap ka Jesus Kristus. Nama utai dipinta nuan ba iya nengah sampi. Nuan enda tau enda ngaku nya dulu udah didempu nuan. Nya resepi aku tauka secret munyi ku kitai lalu nuan deka ngembuan pengalaman enggau Allah Taala. Terima kasih betemu baru kitai. Terima kasih ngagai aku udah view channel tu ngagai subscriber ti udah share tauka like video tu. Iya ke amat nya tadi nuan ngereja ke pengawa Tuhan. Okay. Laban kitai tu menyadi dalam Kristus iya ba aku nuan enda tau enda sedar. Nya aja. Au ka bekeni kati pan nya aja pinta aku. Tiap orang ngaku diri empu anak Tuhan ngereja ka pengawa Tuhan keterubah iya amat enda tau enda diteku Roh Kudus. Enti enda iya semina ngereja ka pengawa nya ke penguntung diri empu. Amen. Nyadi baka kitai tu menyadi dalam Kristus endang sama selari enggau jaku iya. Ya, share ngagai orang bukai. Terima kasih. Au, pia mega aku meri besai sekali da terima kasih ngagai kitai semua. Temu baru kitai. Shalom Tuhan memberkati. Tegap dalam pengarap. Amen.